Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Khobor pa ase ki Kerala jaga te kom se kom 80 bacha khan opor ekta nutun flu, tomato flu koina etu lagi ase koa ase. Tomato flu tu ki ase koile tu etu tu fever nishina ase. Hoile bi etu bimar lagise koile tu body te red red olai jabo aro blisters khan bi enika bishi olai jai koa ase. Aro etu flu tu bishi wala tu bacha khan opor te he lagi ase koina etu first apni khan ke janai di ase etu khobor tu. Business Association of Nagas, BAN khan pra hodai koi kena ahi thaka nishina aro bi state te illegal taxation tu shuru hoise, continue hua ase koina BAN khan pra mon dukh janaise. BAN koi ase ki etu illegal taxation opor state government ke iman bar koi kena ahi ase, bishi bar koi kena ahi ase koise, hoile bi government side pra ita tak bi eku action noloa nimite aro bi state te etu tax loa laga tu continue hua ase koina BAN khan pra enika janaise. Tate shocking part tu bahar jaga pra saman ani thaka opor te bi alag alag organizations aru government agencies khan pra tax loa ase koise. Aru etu bi gari te tyre kiman ase etu hisab pra tax tu loa ase koina BAN pra jana ase. Enika poisa loi thaka karne etia ami khan la state te saman laga dam tu bishi uthi thaka ami khan dikhi pa ase. BAN khan pra government khan ke ki kurile bhal hobo etu opor te bi steps kunba dishe. BAN khan pra suggest kura te tai pra koa ase, tai khan pra koa ase ki enika illegal taxation opor complaint kuribole nimite ekta online portal kholabole koa ase. Aro check gates khan te bi CCTV camera khan dali kena kun pra enika poisa khan tax khan enika poisa khan collect kuri ase etu khan opor legal action lobole CCTV khan tu dalibi koina tai khan pra etu suggest kurishe. Nagaland Pradesh Congress Committee President K Therie pra demand kuri ase ki upcoming state assembly election te voter verifiable paper audit trail, VVPAT, etu chulabole demand kuri ase. Tai pra etu kile demand kuri ase koile tu electronic voting machine, EVM machine tu aram pra tampered kuribole pare karne tai etu demand kuri ase. Aru etu la proof bi bishi ase koina tai pra enia jana ase. Tai koa ase ki 2014 la sal te bi kom se kom 14 lakhs EVM machine haraishe koa ase. Aru etu machines khan tu pura etia BJP leaders khan laga ghor te ase koina tai pra enika janaishe. To eni hatsa khan hobole nadibo nimite Therie pra pura political parties khan ke appeal kuri ase ki state la upcoming assembly election te vote kuri thaka time te transparency thakibo nimite VVPAT chulabole sob mili kena demand kuribole koishe. Nagaland Congress President K Therie pra Naga political issue opor te bi khota kurishe. Tai koa ase ki ami khan laga government, NDPP led opposition government to solution lobole mon nai koa ase. President koishe ki state government to Naga political issue opor solution anibole eku serious he nai koa ase. Naga national workers khan tu kinia hoi kena jaldi solution pabo etu bisari ase koishe. Hoile bi state government tu kinia hoi kena solution pabole delay kuribo etu kuri ase koishe. Ami khan solution lobole mon nathaka la government ke elect kuri dishe koina President K Therie pra enika janaishe. President of Naga People's Front, NPF, Dr. Shürhozelie Liezietsu pra koa ase ki NPF party tu alag political parties khan logote ketia bi join nokuribo koa ase. Kile koile NPF tu Naga manu khan laga ase koa ase. Hoile bi tai pra koa tu alag political parties khan tu NPF logote join kuribole most welcome ase koina NPF president pra enika janaishe. 21 NPF MLAs khan recently NDPP join kurila pichete etia NPF te khali charta members ekla hoi kena ase. Tate president pra leaders khan ke hoshiar thakibole koa ase. Kile koile enia time te manu khan pra party girai dibole ki ki koi kena ahibo koa ase. Hoile bi enika khota pra tu effect nohoi kena party la principles tu ki ase etu te he mon di kena thakibole koishe. President koa ase ki biya bhabna thaka political leaders khan tu hosa leader nohoi koa ase. Aru kun leader party laga bhal aru principles khan follow kure etu khan he hosa ekta hosa leaders ase koishe. Tai pra aru koa ase ki manu khan nimite bhal kam kure khan tu etu ke hosa politics koi. Hoile bi khali poisa aru power enika ekla bisari thake etu khan tu hosa politics nohoi koina NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu pra enika janaishe. Sri Lanka te etia sobse worst economic crisis face kuri ase. Aru etu pra government aru public khan la mojo te jamala bishi dangor ola ase. Tate anti government protesters khan pra toh president aru ex prime minister laga ghor bi julai dishe koina enia khobor pa ase. Etia situation bishi biya hoi thaka karne Sri Lanka la government khan pra Sri Lanka la armed forces khan ke shoot at sight order di dishe koi ase. Etu tu ki ase koile tu kun kun pra hoile bi properties khan damage nohoile damage kuri thaka nohoile bi manu khan ke hamla enika type kuri thakishe koile tu armed forces khan pra direct banduk pra mari dibole la etu permission tu di dishe. Tate Monday laga din te bi Sri Lanka te enika jamala ola pra kom se kom atjun manu laga jan loi loishe koi ase. Tate etu atjun manu muri kena thaka te ekta tu police officer thakishe, ekta politician thakishe, aro alag tu civilians khan thakishe koina jana ase. Aro etu ekla nohoi kena etia hospital te around 250 opor hospital te etu treatment lua ase koina enika khobor tu pa ase. Ami khan la state te teachers khan komti hua la khobor huni kena ahi thaka te, aro bi Tsingrangkong Students Conference, TKM khan pra ekta peaceful protest kurishe koi ase, aro etu protest kure karan tu state government pra tai khan laga demand, kintu teachers nathaka opor sai dibole koina thaka, etia tak bi jawab nadia nimte tai khan protest kurishe koina jani paishe. TKM president pra kowa tu, tai khan bishi bhag concern department khan ke etu teachers short hua laga opor representation khan bi pathaishe koishe, hoile bi etia tak jawab pa nai kowa ase. President kowa ase ki enika representation khan patha piche te bi issues thaka khan tu solve kuri dibole la nohoi kena ulta teachers khan ke khushi khushi transfer kuri dia ase koishe. Aru etu la replacement bi etia tak dia nai koina tai khan pra enika jana ase. President kowa ase ki Tsingrangkong range te etia kom se kom 14 teachers lagi ase koishe. Aru etu karne government ke eku rukha rukhi nokuri kena jaldi etu demand tu sai dibole kowa ase. Aru jodi government pra enika protest khan kura piche te bi eku jawab khan dia nai koile tu etu pra bi kara agitation khan tu tai khan kuribo koina warn kuri dishe.